hamzakma tonghe sumsok suda holot jagai thanga hamzakma karai khe lasi muro hamzakma tonghe saya rokno makarna muchungo hamzakma karai khe lasi muro hamzakma tonghe Sinsa no hamzagir bini sazla jisuno roharka bona poido hai nai robi komoyan ma thangza kaito sinsa no hamzagir bini sazla jisuno roharka bona poido hai nai robi komoyan ma thangza hamzak mani khatam mani poito khailai mani hamzak mana torko hamzakma tonghe sumsok suda holot jagai thanga hamzakma karai khe lasi muro hamzakma tonghe hamzak nai borok le lasi mumriya boki sabai jolia hamzak nai borok le khalok mantongo boini ka hamang senayo hai de sin hamzak nai tong hamzakma tonghe sumsok suda holot jagai thango hamzakma karai khe lasi muro hamzakma tonghe jaya rongno nakarna muchungo hamzakma karai khe lasi muro hamzakma tonghe
Sini bekau tamu-tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Burkhat Namusuma, Bunina Sak Niklaina Namusuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesuk Fana Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Sungjoto borokno saya khlailayo mam laisai nangkok mani engkha bekhak kipil meng bekhak kipil ke boyasago Pandani pelawo olang mani khorang pandanai tanai joto khapani takhuk te bukhuk songno anghana hai hamsak mate ichi baira wi tinini pandawo lamsok japio belai ke hambai na rokna angmaruwo o pandano nai mani bagui te kaitani kok thai rokna khnaragui tongmani bagui belai ke hambai jengtini bohaina khnalainai phonok jak mani remnui tangsi doknismi tangnui chibrui chramtui pergamni poitok khlainai rok tongmung sitra tongmano kaham engjak laika matai takai khulum laimano saya engjak laia aboni bagi subrai Jesu Kristo borokno bekha kifil reglai dihnoi mahono saya phringmungno poito thangmani kifil laidi bekha kifil ri yangkhe subrai Jesu yakma ronai hamai sau bekha kifil nai rokno bo haiwi tonjak manna sarnai hamibo samani tongo oro borok ni mungrokno holong beklap kuphuro sei naraknai hamibo borsao pai kaisa mothano bo subrai Jesu Kristo kok sahormani tongo Johon ni bisiti amotha angkha thiatira motha
Bebago no kaham no tamo ke Jezebel no borok sajak layo. Motayo barok no samung rok borok salayo. Subrai Jisu Kristo borok no tabok khorai mani kok sung khnalai nai. Tamo kher samung tang sasakan khana nalai grana. Hake bakhana sukang tiar klai nalai grana. Once ago, ang sangsana yakar matang na. Oh, I need Jesus, nakar de ana. Oh, I need Jesus, nakar de ana. संसार आनाले मेसन आनायो fanker angle klenya anayo jisu yakaya ana kebeya once ago ang sangsana yakar matang na. Oh, I need Jesus, nakar de ana. Oh, I need Jesus, nakar de ana. Tuisang kuarmawa angku letang tu bekakului ang kiriwo Jesu ya karya anak kebiya once ago ang sangsana yakar matang na. Khnawi tongganai khapani kijingno ang tinini o langmani korang pandawo muthanaisa subra Jisu Kristo ni mangkatharbai haino hai khapang ya phari lam sok japhiyo kijing tinini pandawo khe jeng khnalaibane tei sranglaibaine smai katalni phunuk jakmani bichap remnaini tang sidokni simi tang nei chibrei jorana teibe khnai tongganai khapani kijing jeng puila sakang khok tangai nalegrasne aro phunuk jakmani bichap remnaini tang sidok tuma hisa oro jeng sijak noglaibo
abo baino sumsok yakardi ingake ang daktino phaiwi ani bukhukni ongkhorma sengbai a bororok bai joba nangphainai nei choro swijak noglaibo kijing oro sumsok yakardi homani kha kifildi homani kokse kijing kha kifilma abo khano selaima kaitoni kok thaisao phiaba jeng kaitoni thani sini sumsok gosika hanke bo kok nargui soi khe nainai hake bo chini sumsokno nakarnai phia jeng beba samung hamya khlaimani no susanai nei jeng swijak noglayo khnai tongnai kapani kijing tumunno nang subra jisu kristono poito khlainai engui tongkha hanke o hayongo tongmaba sumsok akorok kusuk phainai no bukao aboni bagui jeng sumsok gosewi subra jisu kristoni phaiching kha kifili phaina nangphinai borok kha kifilya khe subrai borok bai joba nanglainai hanai sao boni bukhukni seng bai bo joba nanglainai nei sao boni bukhukni seng abono kaitoni kokthai motha bomo cha saya wan sukna phan tong nei wan suklaima bisingtei jeng belai chaya khlai tonglayo khnai tongnai khapani kiching chini phan sekri kaitoni kokthayose jeng poito khlainai motha rokni phan ayangle soi motha kristono poito khlainai snamui tisao khnai tongnai khapani kiching kristono poito khlainai snamui tisanai motha tini belai khenango tei borok bible samahaina kristoni busak nglayo kijing tumuno nang subra jisu kristono poito khlainai ngai tongkangkhe wan sogina sidi nangbo khoroksa kristoni busago duljakha borok hayungni pohor angna nangnai swarok male a poito khlainai kristoni busagrok tumuno chung o hayung manakjak bisingo pohor angna thangkhangkhe jeng kristo bai koranglajak angna nangnai khnai tongnai khapani kijing kristo bai korangnai borok bosimise pohor jengui mannai pohor phunugui mannai motha baiya tamokhe kaitonni kokthaino chini phan hanai abo baise jeng koranglaiwi tongnani nangnai khnai tongnai khapani kiching subra jisu kristoni kokthai elemba khuk tangmani bisingtei srangmani bisingtei khnamani bisingtei te abono bukhao chui tongmani bisingtei nang kristo bai korangui tongdi phan mannai pohor chungi mannai phunukjakmani bichap remneini tangsisni wosung swijak nolayo khunju tongkheba phola motharokno samano khnadi kuplai angnai rokno ang khatiwi tongmani mannano charonai ang borokno jo tono holong kufur bo thaisa khe ronai aro munkatal swijak tongo abono mannai borok simise saimano tei khoroksa phano saimaya nei choro swijak nonglayo kiting khunju tongkheba phola motharokno samano khnadi nei samani omo tini nono ano samani kokse kiching kuplai angnai rok omo ungkha soi christian kaham rok jeng mera sani thei kathar bai se kuplai ngo khnai tonjani khapani kiching elembago mera sa nei jeng nok laimani abungkha subra jisu kristo te subra jisu kristo ni thei kathar bai simi se jeng kuplai angai mano jeng kuplai angai manya boni thei no kare boni thei se jeng no kuplai khlaio jeng siwo kristo se pairuo kuplai khlairuo jeng sak bai thangni phan baiya khanai tonjani khapani kiching subra jisu kristo ni thei belai khe samunango jeng kuplai ana bangai tei kristo bai krang sogui tonani bagai khatiwi tongjak manna nei jeng oro swijak noklaimani abotuma abono jeng tabok wan sulainai omongkha kaitoni kokthai elembago jeng manna nei noklaimani khnalaimani abongkha kaitoni kokthaini mari aro
ख्रिस्ट'नि थैमोंनि कक सैजाक दङ सुब्रा जिसु ख्रिस्ट' बाय थांसाव बसे जामों नै जहन सिमानि कथमा गाहाम रेमदकनि तांथाम चिनैनिसमि तांथाम चिबा जरावो तामो साखनादि जिसु बरकनो हाय नै शाखा आं नरकनो सयनो कबै कक्सावो मुसि नरकनो रमानि आ जामों आबो सुकनो हानिया आफासे सुकनो हानि आ जामोंनो आ जामों कबैनो रुबो तामनि हिनखि सुकनो हा नि आ अंखरि फायनाय आबोसे काई तर रमानि जामों बसे संसारनो मोथांनाय बरक बनो हाय नै सालायखा हदाक्रा जोंनो आबो तै जामों मांनो रवितंदि सुब्रा जिसु ख्रिस्ट' बरकनो हाय नै शाखा आंनो मोथांनाय जामों आनि थानि फायनाय बरक बो अखै फ्लाय ग्लाक फिया आनो पयत्य ख्लायनाय बरक बो तै कां फ्लाय ग्लाक नै अरजों सैजाक नुलायबो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट' सामानि खनावै तंजानाय खापानि किथिं पयत्य ख्लायनाय रक ख्रिस्ट'वो चारावै तंजाकना नांनाय फलावो जामों चारावै तंजाकना नांनाय आबोनो फलावो तरना लकना बागै चुबावो बमो हमाले जगनो हानि फायनाय जामों आबोनो ख्रिस्ट' जिसु ते आबोनो चाना नासि नांसुगो किचिं खानाय तंजानाय खापानि किचिं नों ओ जामों न जुगनो हानि फायख्लायनाय जामों न चादि साना थांखे ख्रिस्ट' जोंबाय नुकजागै तंया ताबकनि मलबो सिनजाकिया बुचि जाकिया आं बरकनो ज तनो हलंकु फुरबो थाइसा थाइसाखे रनाय नै सुब्रा जिसु ख्रिस्ट' सामानि कक अमत्ताम हमाक्लाय तेबो बसावो कताल सैजाक तंगो आरो मुं नै सावबो आबोनो माननाय बरक सिमिसे साइमानो ते खरक साफानो साइमाया नै सुब्रा जिसु ख्रिस्ट' साव खानाय तंजानाय खापानि किचिं अमनि बिसिं तै जों साइमान लायो पयतो ख्लायनाय रक जुगहाव सगै आरो बरक चांदु कसम माकान बायवाना आहाया सय सना थांखे जुगहानि गाप बबतै अंनाय अंया साना बेलायखे तुगो तामखे एशिया माइनरनि बररकनि थानी जे बररकनो जुहन सिहरो आ बररकनि थानी अमतै लय तंगो गानाकुगनि किसिंनो तेसेरा बलाय रलाय बायो बरक आबो हलंथाय बकं आरो ककथाय रक एबा मारि रक सैजाक खुरै सैजाक आकरखे तंगो आबोनो हैविसे रलाय बायो बरक जे आबोनो माननाय बरक बिसिं बिसिं माननाय बरक बो जे तंकरिसे मानै तंमा क्लायखा आ मानमानि बिसिं तै बो बेबाक से बेबाक तंकरि मानै से तमाक लायखा आव सुब्रा जिसु ख्रिस्ट' बसाव बबोनि बररकनो हलंथाय थाइसा थाइसा खेरनाय आरो बुम कताल सैजाक ख्लाय तंनाय नै बसाव खनाय तंजानाय खापानि किचिं तमुना नों सुब्रा जिसु ख्रिस्ट'नो पयतो ख्लायनाय सय सय गबै बरक ngै तंखांखे मैतनारक दि सुब्रा जिसु ख्रिस्ट'नो बहायनो बुम कताल सैजाक हलंथाय रनाय आबो निनि बागै आनि बागै मंकताल रवै तंनाय हनैले आंले पयतो ख्लाया तामुखे आरो बोनि बागै बुमंकताल तंनाय आं खाकावो बेबाक मंनो आलका आलका अंनाय हनै जोंनो ज तनबो बुमंकताल कताल रनाय ने आं खाकावो खनाय तंजानाय खापानि किचिं जों ताबुखे थियातिरा मथानो ख्रिस्ट' जहननि बिसिं तै कक्तुन सैमानि नतेवि जों खोनालायनाय थियातिरा मथांखा रुम संरकनि तंमंनि मारि ख्रिस्ट' बिसि राबा चुकुचि निसिमि ख्रिस्ट' बिसि साइसा जरावो मनाक मलनि जरानि कक्सियम बमो हमाले आ थियातिरा मथानो ख्रिस्ट' कक्तुन सैमानि आबो थियातिरा अंखा कलकमा हा लेंगा जावो बासाजाक कामियं बासाजाक आरियकनो कासना चुकथों नैसे
o Thyatira kamiyong snamui tisajago. Jengibo beba kamiyong rokno abo hai samang ni bagino snam jago kiching. Muruk no kuchukma khlai tisajak snamjak. Thyatira no snamui tisanai wngkha Lysimachus tei haino hai snam phinai wngkha Seleucus. Abo ulo arirokni yago kalaikha aroni kamiyong rok sokomor kubbuino sokomor sogui rojakya. Khanai tongnai khapani kiching phia ulo snam phijak baipikha a kamiyong. Vespasian songrok rang rusonma bai kamiyong belai chasakha. Vespasian songrok wngkha Romni bubagra. Aro podre pod manui khwnui snam jakmani thai. Tabukhe chwng phunuk jakmani bisap remnaini tangsi charotuma swijak tong puila khuk tangui nalaikra suni kiching oro chwng swijak nuklaio. Thyatira-ni mothani swari no hai nei sihordi kaitoni sajla okokno sao boni mokol horchlai hai jlai. Boni yakung pitol hujak hai kchang neichang oro swijak nulaio kiching. Omongkha kaitoni sajlani bosthumani mari. Kristo Jisuni bosthumangni mari. Bomo hamale o horjlai jlai hamani abo. Boni mokol wngkha hor hai naitogui tongo. Khanai tongnai khapani kiching hor tmanon naituk hamale khayak ho bufang blai akorokno hoknani bagui kharoi roni bagui naitugo. Boni yakung pitol hujak hai swbani hamale subrai Jisu Kristoni abo busni mari. Subrai Jisu Kristo bo busthumnai aboni bagui bo naitogui tongo. Joto bororokni bwkha naichomui naitogui tongo bomo hai bwkha swbani. Kristo o mothanobo busthumui tongo. Tini joto mothanono Kristo busthumui tongo. Khanai tongnai khapani kiching sumsok taklaidi Kristo bai busthum jagana. Kristo busthum khangkhe belai kirima singsase. Jengbo o mothano tui boni kaham sajaknai kokbo kisa tongo. Khanai tongnai khapani kiching jeng o subrai Jisu Kristo kaham humano tui tabok khnalainai. Phunuk jakmani bijap remnaini tangsi chuko jeng swijak nuklaio. Nung khlai marokno ang saimano nung hamjakmano nung krak khe tongmano nung samung khlaimano nung khalokmano ang saimano nung swkangni sai tabuk samung khlaikukha neichang oro swijak nuklaio kiching. A mnakma moloni mothani bagui Kristoni kaham sajaknai kokthai thaidok tongo. Teusa khnapidi kiching a mnakma molni mothani bagui Kristoni kaham sajaknai kokthai thaidok tongo. Baksa borokrok a jorao bwhaino tongo samung homungni bisingtui Kristono hamjakmano phunuknai. Khanai tongnai khapani kiching soi subrai Jisu Kristono poito khlainai borokrok samung tangmani bisingtui no phunugo. Soi poito khlainai borokrok ni sini jaksokmung wngkha samungse. Jakob bisap remnaini tangsi charuo sao. Khoroksa chuk hai nei saoano khoroksa poito khlaio tei khoroksa samung khlaio. Ani kokhe ahai se nang samung khlaiyawi poito khlaimano ano phunukdi. Angkhe samung khlaima bai ani poito nono phunuknai neichang aro swijak nuklaio kiching. Kaham hwnmani kokthai thaidok rok wngkha samung rok nei puila chwng nuklaigrao. Soi poito khlainai rokni sini jaksokmung wngkha samungse. Khanai tongjanai khapani kiching nung subrai Jisu Kristono soi poito khlainai wngui tongkha hingkhe nung boni bagui samung khlainai eba nini poito bai samung gothokjak wngnai. Kwbangma borok tongo
samung kaham khlaima bisingtui langmawo derajak gerei khlai tei kokthai kaham tei thaisangkha hamjakmung amo thawole hamjakmung tongo tongthar tongmungo sekisa thangsawi tongbai phano ajorao soi kaitoni kathar bwsarokbo tongo tei kaisa borokni thani kokthai kaham hojakmani abungkha poito o kokthai samung bai hamjakmungni uklogo sajak phano samung bai hamjakmungni yaphangle poito se tabukhe cheng samung khlaimano nei subra jisu Kristo borokno kaham homana tei khnalainai abo Kristoni bagui samung tangmani kokse tabukhe khalokmung subra jisu Kristo amo thano nang khalok kha nei sao a manak sajak molno soichugui tongmani kokse oro sajagui tongo tabukhe tei kaisa subra jisu Kristo amo thano kaham homani tomawo homale sakani sai taboni rok samung khlai kukha nei sao kaham hono subra jisu Kristo amo thawo samung kisayai base bangkuksio omaike chengoro nuklayo a kokthai thaidogrok phola katharbai poito khlainai rokni langmao bwthai kaham thaimani se khnai tongnai khapani kiche nang subra jisu Kristo no poito khlai khangkhe phola kathar nini langmani bisingtui bwthai kaham thaironai hakhe subra jisu Kristo nonok kaham mahnai khnai tongnai khapani kiche tamokhe kaisa kirima singsa saya hinjak manabo cheng khnalai phiana oro phunukjakmani bijap remnaini tangnai jiwa haini sao haiphano angno o kokthaisa hona tongo ang kaitoni diari jök honoi honnai a Jezebel no nang soikha bo ani seleng rokbai tongmung sitra tongnani phia takjak mutaini thani barok mani no chana phrangai lama kolorwo nei aro chung seijak nuklaio khnai tongnai khapani kichi Israel sorokni salgrabai phaijingni bugra hawo Jezebel no matai tagui khulumung phrangai rophaigrao puila phia Ahab ni bihik Jezebel haino a Thiatira mothawo phrangnai tephu nei diari jök tephu nei khoroksa bwrima tongo Thiatira mothano manak sajak molni mari tei aroni Christian rok ni samung homung rok bai takjak mataini samung homung rok kwrung koso wngwi tongkha ajorao jefru Jezebel mothano butharo tei kaitorni diari rokno satogo rumotha ajorao naichomnai bodol swnamwi tisakha lama hamya tlangma nei cheng thaichingo khuk tanglaimani abo tamo chengwan soklaibane abo kubui bai kakmani nose hano hanai borok khoroksa sao puila ni mothani jorafruni chaya kok phrangnai rokni swkang lama sophainai sase klaio a Jezebel khe abono cheng remsi siniwo noklainai chengtini asuk no khnalaigasnai buskani panda malaigasnai kaito nangmai tongastheng hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui kaitoni kokthai khnaragui srangragui tomani bagui belai hambai chengtini khnalaikha somso khlainarokni bagui subra jisuni paithak sajaknai kok wngkha bwkha kifil laidi bwkha kifil khe bo nakarnai bwkha kifil yakhe bo nakari manglak bwkha kifil baiui mathangjakmung manbaithung hnei subra jisu Christos jongno jora rhoi tongo bwkha kifil nairokni bagui bo pholani chamung romang tongnai borokni mungno langmani bijabo swi tonnai abo tei
Keo phano hui ro horman glak. Borok no mung katal ro nai. Mung jotto makna thogjak nai mahamjak nai jat bo mung. Kaitor nono tei poglakha hanma kokse abo. Kaitor nai matui tonglaibana sangsar nai matiya. Phaide okok thairang ni bagui jeng tabo kaitor na hambai ro lainai tei suribui pandana mathangma bwkhak thanglai suana surinai. Apa kaitor nono belai ke hambai nung sengbai tongmani bagui teni ni kok thai romani bagui hambai. Nono chung lobo nono chung borom ruwo tami hinba nung chung no belai ke hamjago. Nini kok thai ri tongo. Nini kok thai khna ri chung no bwkhasrang ri tongo nono belai ke hambai. Panda khnai tongjanai nini busha. Borok ni nok nukhung nin thani yapharo podre podjangjal birman ni phiyawi tongdi. Borok ni nukhungo sak kaham rode apha. Nini khairak ma yakbai yak toli tongdi. Surima jisuni bai sana. Amen. Belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottono apandano nai tamani bagi. Te kaitoni kok thairak no khna ragi srang ragi tamani bagi belai ke hambai buskani panda chang haina mala laisnai. Tini asik nang sithang kaitor no nini nago jottono hamari bai. Khobui tona sithang hambai. Haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sengmarini saklaimung khonalaigrano. Thangnai pandani sengmarini saklaimung wngkha si seng. Khapangni kiching haidi tinini sengmario hablaiwano tinini sengmari khe phunukjakmani bijap remdwingni tangsi dogo Kristo motharokno tamodagi a. Lenglanani b. Bwkhakifilnani c. Tongthoknani d. Kothoma kaham birnani. Khapangni kiching o sengmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno A, B, C, D bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo sri rohorke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo apply ngai manwana.
si